awyr gloi yw lwyd. Miliynau o grisialau'n dod lawr yn gawod. Ali mam gwir brydferthwch, please, ti dyma I weld o. Mewn llai na hanner awr, mae'r byd na drwy'r ffenest wedi enni'n un newydd. Mae o'n syniad mor hirt o ma'n digwydd, bydd ar ei ben a ma phopeth di newid. Please, mam, ti dyma I weld o. Eira. Pwy wydda, just Eira, mae holl reol y wynebu weirad. A dyna effaith un foment berffaith. Yn sydyn, dwi'n medru credu. Yli mam, falle fod y ffenest gam rhy bell, neu'r grym I gamu at rhywbeth gwell. Ond hyd yn oed tasa'r drws ar agor, fedra hi ddim cweit fy ngyd o'i chall.